CAB 2025, dak Hidipi pathu aklam alongsi nelitum bi, laso kapathu longpo abangke anut kaprek kali, the ilitum kachinghon nei man pen kedo, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, laso ajakong, laso horang abidi sore pensi nelitum dak KSA CAB abangke nangbi longlo. Lapen adunthu nelitum aphan archak kaike sitame Borjan arat aphan laso archak nangkipi lapen kethe kebi plakple pen pen laso archak nangkipi ilitum man pen kedo EM sir Surjya Rongphar sir aphan puthot alangliphan choro ingtung, the alangli laso bidi, laso abidi sore pen nangkipidun pini tok alangli opening match pen chenglok pini final match sitame nanghondun klung, alangliphan choro vek ni ilitum Borjan arat mate nelitum KSA pen sitame. Lasi pini abangke final angdung kiti lo. Angdung kiti along kachipahai pon labangke Kangthir 11 dak Bokajan block along. Lapen adunthu kachipahai pon labangke Chalakathar. Dak la ta Borjan arlo masi dolo. Alanglitum target pilo 112. Kangthir 11 atum target pilo, alanglitum hungdun pen alanglitum 23 run ne milom pensi alanglitum remdundetlo. Lasi laso khela kebi abangke ilitum la kaike sitame ilitum kachinghon a CEM abangke ningje sport culture, sport culture. Tar mane sport culture jongsi ilitum pathilo pulote ilitum dak ilitum non kethurmi ove kimi atum laso mane drugs addicted pen chenglok lahai kadokave abangke ilitum laso kecho abangke ilitum abang komchetji pusonsi ne, kadokave la ilitum CEM kamatha ajoinesi pini sitame ladak bihek akhela pusitame alangli ahin pensi nangrapdun. Lapen adunthu ke muhet jong sitame neli thanlo, dak Borjan arat aphan kebi kebi plakple pen aning keme abang pu ilitum kachinghon a EM sir aphan kaike sitame nelitum KSA aphan sitame nang alangli he kaike sitame alangli archak nangpidun lapen bidi sore pen chenglok kadokave alangli nangkacherap nangkachetodun pensi pini final angdung abang ti longlo apotsi dak adunthu abang dak Hidipi Sport Association atum aphan ta chorolo, alanglitum dak thang kesung iphan avepin pen alanglitum dak field sitame nangpi longlo. Lapen kadokave neli along la KSA a team Central Committee atum kadokave atum aphan ta neli jongjong pen kachoro-i abangke alanglitum full support. Laso ateng pensi pini angdung ti longlo. Lasi laso khela KSA CAB 2025 abangke pining abangke dak Hidipi si pathu ponlo. Moning abangke nelitum ako Central Committee chingvai pensi Hamren tahai, Kaziranga tahai, ma konane tahai, ma dak chibi phe tahai. Lasi moning abangke nelitum mo puthot pachini thupo, pining abangke lapu-an si pini angdung kiti lo pusi nanglitum kadokave media hoi aphan pachinidun pensi pini laso jaimek abangke lapu-an si ington iklo. KSA pen chepate pon Rojing Pathu Club along nangtum pini championship kachepahai pon along laso puthot pani pon. Aphrangsi media korte atum aphan dak pini dak KSA CAB Hidipi aklam along nangchetong along aphan choro pajirlo. Si nelitum pini dak Hidipi Sports Association aklam along la KSA CAB pini final patu ponlo. Laso final along nelitum Kangthir 11 Bokajan pen nelitum la Chalakathar team pen hai telo final, lasi nelitum ning arong iklo, lasi la KSA atum aphan ta choro pajirlo, alangtum je sports culture pu Honorable CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli kaida pu sport culture maintain nangji pu. Lasi lason athak la KSA atum ta lason ketalon pon, lason a game je platform pilo kevang youth atum aphan lason sports aphan promote kori choro pajirlo. Aphi mo kevangji aningkan ta alanglitum lason talon pon bom pusi nelitum ningthelo. Tangte sir, Riso Jangbu nangli pini sis pijin along ke penang laphun ke-en pen penang kan ahok dolo pen drugs ahok kene do mati lasi. Labangso message pi kepathu pen pan ni pu labangso message pilo. Oh, la non alom theklonglo je game bo outdoor game bo labangso kom ik-olo. Si sob ta mobile pen di game, mobile game si pathu. Si cricket tame alanglitum mobile alongsi pathu, football tame mobile alongsi pathu. Lasi alanglitum dak vang nang sports pathu ke, aba outdoor game apot alanglitum vang nangpo, alanglitum health aphan ta mesenlo, alanglitum ako la drugs tame, any alcohol tame ajat tame lahai pen avoid po, nanglitum ladak pathu vanglo pute alanglitum mind ta refresh po, je sports ke isi thekpon longlo, je sports along ke kacharli nangji do-iklo, sports along henlo ilitum life along failure tame sports along remdetlo te match keremlo te itum failure pen kosonsi overcome ji ma, la ta ilitum dak charlipon longpo. Lasi kadokave riso ejang atum aphanta neli isi request do je nanglitum dak field along vang-ik nai, la outdoor game ta pathu nai, ing-i vang-ik nai, i health aphan ta mesen, mind aphan ta mesen.